ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار معاشر الإخوة والأخوات أحييكم بتحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم يا إخواني، يقول الله سبحانه وتعالى ربي سبحانه وتعالى ويترى دبته ورقرتي ركو براه في الرفد الجرو ورقرتي المونتون إفيفو قرتي دلقانتي نواتكو دلقانتي يقرتي تجارتي في أنيس دلينو قرتي وننو تهوجن نواتكو ilmootana lamu mara dhaabuu qabna ilmootana sadii mara dhaabuu qabna warra gartee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa riskii isaaniitu harkaa qabu rabbi subhaanahu wa ta'aalaa riskii haadha abbaatu namni harkaa qabu eenyu rabbal izzati wal jalaal riskii ilmaaniillee namni harkaa qabu eenyu rabbal izzati wal jalaal مسألة الرزق دائما يباشرها الله سبحانه وتعالى مسألة الرزق مسألة قرتي واي رزقي دا خاركا قبو خقرتي وقتك اللي أنا كان نميوف أنا نمسور خجي ربي سبحانه وتعالى أولا أن الله عز وجل أوجب الرزق العباد على نفسه بنفسه أوجب واجب قول ربي سبحانه وتعالى رزقي إساء رزقي قرتي الناس سورا في فرخاء رب العزة والجلال وقال الله عز وجل وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة أي ما يدب على الأرض واني لفر ديما واني لفتن الرديما على الله رزقها إلا على الله رزقها ما يدب على الأرض سواء كان إنسانا سواء كان حيوانا المنما توس بنيسة توس ما يدب على الأرض ولا فتن رديمة وانجو ربي سبحانه وتعالى وما من دابة ونل فتن الرديمة إلا على الله رزقها رزق إنجرتي رب الرجرتي سبحانه وتعالى أين رجرتي رب العزة والجلال الرجرتي إذن إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها بكيسين كبتس بكيسي يتدو تغرتك أبرين سا إيسا ربي مالينا من بيخنجر كل في كتاب مبين جي ربي سبحانه وتعالى كل شفتي في كتاب مبين أي في القرآن في لوح المحفوظ كيس جرا أتشب الريف ميجرا رزق انت ينغنا كتبمته بكاتي تدوتو كتبمته بكتي دلت بيت مالي بكتي دوتم بيت لا تعرف قبرينتي أمريكا مو بيارباتي مو أوروبا مو كندا مو أستراليا مو أفريقيا مو إيسا لا تعرف إن بيت بكتي دلت تقف بيت ثانيا المسألة الرزق مثلا قرتي وين رزقي دا تعلمنا ما خون قرتي وان انتاني فرتي قاقا أمر ريف جيسو جرو تدبرتين قرتي وان كان المونتون سديه ناف جيسي
afurdhalee naaf geessi kiyya ajaa'iba qabdaawati fiifuu ilmoon teenyaafuu hangana dalagannaa atuu kunoo gartee sollooyxee dhumte higa sollooyxee dhumte atuyi jiruun qabdu anniin dalagaa atini daleyda maaltu gartee kafnu godhe dawuma fudhachuu malee sigalee maaltu nu dhibe higa kunoo nuti abalufaa gadi jirra abalufaanuu kunoo afur dhalanituma sanuma gudisutti jiranii abalufaanuu lama dhalanituma san gudisutti jiranii manni keekka abaluutti hin deemu mana kee kana keeysaati akka warra abaluutti mi kabultu akka gartee mana keetii bultu akka jaarsi keesi bulchutti akka jaartii teetii wajji walii galtanii wajji deemtan sigalee manni warra abalu akkana sigalee mana warra abalu seentee baata manni isaanii waan biraa fakkaata ilmaan isaanii kunoo gartee kana isaanuu lama qaban nuti afurii fi shan maaltu nuungee tun dubbii alaati dubbii gartee alatti haasawne tuni waa takka gartee waa'ee jaarsa jaartii irratti saayid effeektii badaa fiddi anga wal diiguu irratti fiddi wanni kun hamaadha billa alaykum meelaalaa waan jawu rabbi subhanahu wa ta'ala anna mas'alatu rizqi murtabitatun fi mas'alati alkhalqi gaafiin gartee rizqiidha uumaa wajji wal hidha rabbi uumee wajji wal hidha anaa soora je anaa kanna je مال جي ربي سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن جني في إنسي ونين أمف إلا ليعبدون كان جبرنيف ما أريد منهم من رزق رزقي سانران برباتو ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون أكن نياتي سنين برباتو إمو هاتوجي إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق رب سبحانه وتعالى إسا خنا مسور توكيتشا غرتي سمي في دتشي أومي توكيتشا غرتي المنا ما خنا أومي توكيتشا ملايكا أومي خغرتي وان دنيا رجراج أوفا خأومي توكيتشا غرتي إسا غرتي أنا نياتشي ساجي رب سبحانه وتعالى إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين هو اسم قفا الرزاق وخنا مسور خرسكي نما جابسو إسا أكمان غرتي رزقين تيسن الراجي ربي سبحانه وتعالى وتدبته أن الله تكفل بأرزاق العباد تا وللركنا تا جار سجارتي وان انتاني ولندبنا خاسور أنا خنياتيس أنا هاديمي غرتي إسينيس تتافي قوتو ملي هاديمي نينيس دلقا سيني تتافي قوتو ملي تنايتني أنيس أفورين دل أني أفران تناول اندندو سدين تناول اندندو جهان كناول اندندو انتايه يلا تغرتي كلوكو تيسي سيورتو بربادد تاكنا كنا سيتاتو بربادد عنقا غرتي غاغا أمني برادو فتي وهذا كله عادة خبيثة هذا قرتي خواجان جورجي فرنجين في الدي أمة جدو غيس يقول الله سبحانه وتعالى وفي السماء رزقكم وما توعدون جي ربي سبحانه وتعالى وفي السماء سميتنا رزقكم رزق انتي سنسمي جرتي روبا وما توعدون الجنة فورب السماء ربي سبحانه وتعالى كتف ما يفك خطلان فورب السماء ربي سميك خد يا رب والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون أكما إسن هاسو يتنكنتي لغا رزق انت سمي جراچو ربي سبحانه وتعالى رزق إسن يتفسو وهذا لا شك في ذلك وهذا لا شك في ذلك شكين كيسن جرت إذن دوبا تناجنه رزقي تناجاني والرب سبحانه وتعالى نما صروف جاني غاغا مربون هر كيفيتين دكوبا بتچون هر كيفيتين على خمون ان برباجسو اذن دوبا وسنا ماتيدا سايد افكتي نساء ارادو بچوفنا قدو برتيرا دفو
akkasuma gartee barsi kontiroolii dubartiin fudhattuu kadhiirti fudhattuu jira kadhiiraallee jira sigalee dubartii qofan sayin kamumma fudhatuu jira laazim duuba side effectiin family planning yookaan qusannaa maatiidha tokkoffaa dubartiin kiniin liqimsiti kiniin liqimsiti kiniin isiin fudhattu kun kiniin kana piilsi jaama maqaan isaa inni kun duuba gartee guyyaa 28 khaaddaan hin murre gartee kan irraanfanne liqimsuu qabdi laal 28 day guyyaa 28 piilsi kana yookaan kiniina kana liqimsiti abba guyyaa 28 guyya tokko adda baasuun hin ta'u guyyaa 28 eeggattee akka ibaadaatti isuma kana liqimsuunu side effectii takka laal salaata rabbii osoo kana tartiibaan eeganii arra namuu as hin jiru silaa salaata rabbii osoo kana tartiibaan eeganii wayta dubartii wayta gartee diinirraa dhaabbatee daftee dhiqattee ibaadaa goote buleessoo namuu as jiraa silaa tokkoffaan kiniinni kun sigalee guyyaa 28tiif liqimsiti guyyaa 28 kun adda bahuun qabu sigalee eeggachuu qabdi jechuu eeggachuu qabdi isuma kana hanga guyyaa 28 eeggattee liqimsuun ifeefuu side effectii takka duuba takka naajii idan duuba side effectiin gartee kiniin qabu dubartii irratti tokkoffaa noisis waan jaamaa lolloocii itti fida takka dubartii irratti jechuu side effectiin gartee kiniin kun qabu piilsi kajaamu kun talamadaa hedeek mataa dhukkubsa mataani dhukkubsa lolloocii itti fida dubartii irratti jechuu ulfa irratti hidha jechuun kiloo gartee irra hidha buk jetteetuma gagabbattee kiloon lee hidhaamti sigalee isiin ifittiin beektu gabbatte tiyyaa jaaniin isaan sigalee uummanni isiin kiniina kana figuuruu jirti kiniina kana figuurti qaamni illeen gartee ni hidhaa kiloon ni hidhaati lolloociin gosa biraati mataa dhukkubbiin ni jira xabiyaa jijjiiruu side effectii isaati dhageeffadhu xabiyaa jijjiira dubartii ta duraan xabiyaan sii nagayaa ammaa lollolu ammaa usteetuma taa'u galee akka tokko tattaati usteetuma deessina waan akka ni hin dubbattu yoo feete yookaan lolloliinsa kana fiddi galee mood change jaaniin gartee ta warri gartee faranjiidhaa mood change ja'uun sani xabiyaa jijjiiruu fedhinnaa gartee wal qunnamtii saalaa irrisuu iyyoon tun fedhinnaa wal qunnamtii saalaa irrisuu ni irrisa side effectii inni qabu ta gartee ummanni qoratee irra ga'e sigalee ta warri gartee atibbaa beeytoonni gartee waa'ee fayyaa waa'ee waan kanaa qoratee akkana lafa kaayan jahaffaan side effectiin gartee kiniin kun qabu yoo yeroo hedduu gartee ka fayyadamtu taate kiniin kana heart disease dhukkuba onneetti fida sigalee dhukkuba onneetti fida ikhwaanii dhukkuba onneedhaatti fida idan wanni kun duuba kiniin kun rakkoo ajaa'ibaati mee rabbii subhaanahu wa ta'aala laala rabbal izzati wal jalaal dhukkuba gartee dhiiga kana dhiini kun haa ba'u je dhiiga kana ol orkan namni kun haa horuu je lakki hin horru boonuti yaa rabbi gartee nuti riskiifis waan nyaachisuu hin qabnu ilmaanuma lamarra gartee teenyaa tun akkasii milakki akkana ta'a
fudhattee kiniin kana wayta liqimsitu rakkoo ajaa'ibaa irra fida dhukkuba onneetti fida xabiyaa jijjiira mataa dhukkubsa haya kiiloo hin barbaadamne olitti dhaafaa hayyee idan duuba gartee piils yookaan gartee kiniin saayid effektiin isaa kana dubartii irratti qalamadaa injekshin lilmee isiin dirattu lilmeen isiin dirattu lilmeen tun baatii sadiitti gartee diratti khaxarri tana duuba ta ummata hedduu balleessu jirtu ta dubartii hedduu masheensu jirtu lilmee tana sigalee tanaafuu duuba wanni kun lilmeen tun injekshinni diipoo jaamtu lilmeen tun diipoo jaamti maqaan isii every 3 months gartee kannaniif diraniif lilmee tana baatii sadiitti lilmee tana diraniif ulfa dhoorkuudhaaf idan duuba dubartii waan kana hedduu fayyadamtu sigalee waan kana yeroo hedduu fayyadamtu harka 70 fayyadamtu lamada ilmoo harkachuun qaba jettee yoo waan kana dhaabdee at least amata lama amata gartee amata farraa fudhata dhiini isii wal qixxaatee ilmoo san itti qabachuuf itti qabatti irraa baati itti qabatti irraa baati ikhwaani sigalee waan ajaa'ibaati ta harka 90 fayyadamtu yookaan fagaatte amal lama amal sadirraa fudhata ilmoo qabachuudhaaf ilmoo tana qabachuudhaaf amata lama amata sadi irraa fudhata dhiinni kun sirraawee ilmoon tun isitti hafuudhaaf ikhwaani wayta doktorritti himu gartee asiin naqatanii asitti facaasan dentaallee irraan qaban itti hima saayid effektii kanaa qaba itti himan inni beekan yaarifuuna sigalee idan duuba lilmeen tun dubartiin dhaliin irratti rakkoo guddoo qabdi maas ومن العجائب dubartiin dhaliin irratti rakkoo guddoo qaba masheen suufaa laala yaa ikhwaani gaagaama guddaa irra fida gaagaama guddaa irratti fida akkasumatti kunilleen saayid effektiin isaa kiiloonni idaamtii isii tana dhalilmee dirachaa oltu baatii sadiitti diparshin yookaan mood cheenchii itti fidaa xabiyaa jijjiiru sadaffaa wanni inni itti fidu dhiini isii kun regulaar ta'een deemu irregulaarii ta'a dhiini gartee sunnaan baatitti irraa baatu tun sunnaan isii tun tartiibatti ittiin dhufu ni agarta dubartii garii wayta fatwaa si gaafatan mataa si dhukkuba ammu mana dhufaa numaan xaaradhaa itti deebi'a lilmee diratti lilmee diratti waan kana fudhachuun dhiiftu isii wayta dhiini isii cinqee dhufiddeen nuus cingiti لأنه دبرتين زمن رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه قوية سديو الرايايس شل الراياوس ترب الراياوس أكمت أبيا دبرتيت سيقالي أكمت أبيا دبرتيت أكت أبيا دبرتيتي ونخن الرايا دبرتم ما انقرتي يول المين فراتين يول المين تندرتي قرتي ديغا سيغنا ولله ديني ولله كما لأنه وين دبرتيتون ديني سيديس طلاق نسيديس أحكام نسي نما دي بكمله إخواني إيغا قرتي ترتيبان انفدوف للمين سين ديرتون تقول
hanqa amataa faata waliin qixxooynee jira dubartii isaa bara ilmee dirattu jechuu amma dubartii hedduutu odoo ilmee tana dirattuu masheentee haya sheenaa qubeef nyaatti jaarsi gartee yoo isiin hin dhalle ta biraa fuudha yoo isitti hin himne dhooysee biyya dhaqee fuudha irra kaayate sigalee fi guurte isiini kiniin fi gaddarbiti kalee tuqu finiin fi gaddarbiti turuu tuqu haya waamee qaballeeysa isii ilmoo gartee masheense gadaamee isaarra rakkoo fide sigalee idan duuba ammallee dhukkubni gartee lilmeen saayid effektiin isiin qabdu shanaffaan afraffaan lafee haphisa bone density lose janiin lafee haphisaa ni qallisaa carraa cabiinsaallee qaba lafeen isiitun kisitti gartee himan doktoroonni sigalee وهكذا شرا خنقبة شرا جبين ساقبة ركو أجايبات خليل ميخون دوبا دوبرتين تالين الرفاء دوركو توستينين ددي مدايتي ودون هيرومين للمتنا ديرتي فريندي سيتي وجي أمتا خودان أمتا شنجرات يقول أمتا شن قوتو غرتي للمديرتي gaafa kaan ammaa fireendichi gartee dhiisee deema wallolanii gartee firraa dhiisa kabiraa heerumtii kabiraa gizee heerumtu ilmoon hin jirtu amata meeqa guutuun ilmee diratti kaa diqaalaa yoon dhalee warri keenya nan dhiisu jetti diqaalaa yoon dhalee warri keenya nan dhiisu jetti tana probleemni guddaan gartee rakkoo guddoon gartee hawaasa balleessu jiru hawaasa diigu jiru kana deemtee ganda biraati ol nayti ilmoo gartee biraa sigalee hawaasa keessa gannayti ganda biraatii fiddi nama biraarraa fiddi nama gartee sabasiin ta'in kun afaan barateetuma ummatallee laaqa hawaasallee laaqa rakkoo biraa gaffida فريندوممان غرتي إسان قادمة جاني مكا قادماتين إيش قادمة ويجار ساخ منك قلتوفتي قادمة ويجار ساخ آتي غرتي كفيدة تاتوف خق الله برتيس خمنا إساف سي في سمالي غرتي وجدت تيس منت ديتاف سنو منك قلتاف انتلتي أما كورة تربا أما كورة سديتي أما كورة جالا ليتي غرتي قرباف قلتيف سواء كان أمريكا أستراليا كندا أوروبا ولا أفريقيا ولا إيجيا بياربا أشد ديتيف إيش كاريما كم يكون كغرتي للمي درتشيسه أما ده شنغوتو أما ده ميكا غوتو فريندي كي يار أما ميكو جيجرار أما ميكو جيديم نيبر وي هيا بو أما ميكو جيديم تن أما ميكو أما ده ميكا أما ده شري موخدون سدي فلكاوت تربة فلكاوت عجيب هايا غربا خناتي جيتي خبجات هيتن كيزي منك جيسيتيف خبجات هيتن منك جيسيتيف خيني خوب ايس جلت تنفتتين الرخايت اني وان بلاش دوفيف هركو وفو ملي دايتيف منتي منت دايتيفي اچي بودا دوبا ايغا غرتي ناموسا سي بلليسي بودا تيا للميدي ردو جان سيقول إسينيس وان برتي مري شروفكا برتي ولي سيقول شروفكا ديرا برتي وان برتي إن إسينيس انديفتو إن اللي انديسو سيقول وان جاون دوبا للميدي ردو للميدي ردتي خلاص أما تميغا قوتو فرين ديدا أكسو بغنو منت دايتي نياتا قوتي منت دايتي واجوفا قوتي منت أريدي مال قوتي أوف إني سيمبلي ودو غرتي خوبين فتاتين خرا غبابة ربين غرتي تهرام إسا سوريجو دبي حرام أركته دوبا يلا حرام الرا أركته وان أركته odoo kopheen fitin odoo gartee halkan qaatiraan bulin odoo telefoonaan isii gartee onni hin jiin galee hanti godha duubanni odoo inni dararamin
odoo takkaan rakkatin odoo feesbuuk irra dhufee gartee akka gartee warri bahara gartee gizee gartee kalluuna qabu nagarre neetii tana darbee bar hanti godhee gartee guurrataa bar kalluuna inni odoo feesbuuk irra dhufin takkaa dhufee hanti gartee waan barbaadin laaftumatti iskuulatti laaftumatti karatti odoo raayitii kannuufi achi wal baranii telefoona wal jijjiiratanii khalaas achuma deeytiif karaa gabaabaa simple way jechuu odoo inni laffa'in vaayipararra dhufee odoo laffa'in miidiyaa ajaa'ibaa kana miidiyaa cinqii miidiyaa kheyriis qabu ka sharriis qabu ka kheyrii fi sharriin isaa gartee sharriin xiqqoo gartee irra misaantu feesbuuka odoo dhufee gartee inni hantin godhin tiyya akkam nagaya fayyaa warra isaati yoo warra maarreet anis maqaan kiyya barakkana ani bargaa haalli kiyya akkana oowwa gallakkisee aaf miishaar ajaa'ibaati isiin taatu waraqaa adii gurra tokko qabdii tokkichaa guunnaan maasalaama khalaas miciyyoo taa'e gurbaan kun akkanaati nama gaarii bari inni isin hin beeytan isin anaaf beeka moo isintu beeka ittiin taa'e gurbaan kun dhalaa hedduu baasee dhalaa hedduu kasaaree taa'e isi kasaaraa hin dhageessu wayta kasaarte irraa deebiti duuba alama qulla kaasanii duuba ani siin hin jenne duraanuu sigalee siin hin jenne jettinaate an siin hin jenne jaan obboleessi an siin hin jenne jaan abbaan kana cufa gartee neetii kana cufa xaraggootee gartee ableedhaan kukkutteeti dheeyti bikka dheeytu san akka gartee ummanni keenya Oromoo jiru haa wadallee torba cabsiteeti adami dheeytee eeysaa fidan hadiisa kana hadiisa Oromooti dallee torba cabsitee adami dheeytee jan galee akkasii dubartiin dallee meeqa cabsitee dhiira dheeyti laa akkasii miti inninis afaanuma qabaa isiinis afaanuma qabdi akkuma inninis gartee tiyaasoo isiin illee tiyaasoyti galee tanaafuu duuba abbuma fedhee hunda geessu galee jaalaltii gartee bal'aadhaa maarre jaan kijibaa bar wanni kasiin jirtu bar wanni kasiin jirtu michi wanni jaalatteeni dhukkuba qoonqoo sin nyaattu maa jaalalaatti jira wamaa ila daalik jaalalteetti jiraatte maan kannin maa mana teeysaniin manammaa teeysaniin idan duuba lilmee tana amata meeqa guutuu fireen diyattee jiratti fireenduma amata shan guutuu wajji jiraatan kan dhalle akkamati mee maal jettaati maada taqul galee fireendi amata shan amata kudha wajjiin jiraatu westernii tana keessatti afrikaa keessaas ka injeekshina garteen fudhanne ama kudhan amata shan fireendii siiti hojii jiraatti hojii ka yeroo fedhetti wadde gartee ka fedhe hojii ta'u galee idan duuba kuni duuba waan ajaa'ibaa ka miciyyoon tun eega amata kudhan gurbaa kanaa hojii jiraattee eega siiniin dhala yoo jettee ilmu bakalaas chumatti masheenti achii duuba gartee du'aayi naa godha maaree naa godha garii dhugaadha kanumatti rabbiin gartee ilmoo dhorkatu ni jira cufa gartee ta gartee fakkeenya ilmoon gartee dhabeetinaa kan du'aayi naa godhaa yoo jette ililmee dirattee jettee sammuu keessatti fudhatin لأنه دلو مغرتي أدبا قبضو تناموسا قبضو ربي سبحانه وتعالى أركتو نجرة ربي سبحانه وتعالى يجعل من يشاء قيما جي يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ذكورا كذي ربين أبا فين الإيرة ولدرسيني خندناف أبا فين دبرتي ولدرسيني خندناف أو يزوجهم ذكرانا وإناثا خفين مو دبرا في دردرة غرتي دلا في الإيرة والكيس خندناف شنشن كلن ويجعل من يشاء قيما جي خفين مو مشينا قونا جي lilmu moqofaan nama masheensaa garteen fudhatin yoo dubartiin takka gartee akkana ilmoon dhabe yoo jette tun lilmee duratti gartee dirachuu durtee aqiidaa akkasiif keessaaq laa obbolee rabbi si haa kannu yaaboo ji'i gartee karadhuuf du'aayii godhiif idan duuba yaa ikhwaanii rakkoon gartee lilmeen qabdu akkana side effectiin isiin qabdu side effectiin gartee lilmee dirachuun qabdu tajaarsaa fi jaartii ilaamma wallolchiisu jirtu wa min alajaa'ib egaa rakkoo guddoo walirra ga'uu jiran jaarsaa jaartii wal dhabu jiran ati diradhu sigalee tajaarsaas ni jirti rubbamaa duraan kondoom fayyadaman akkuma gartee bishaan alan naquusan gartee
الرادوب النسانيتي ربما كوندوم فيدما أما كنيني جرا خديراديس سيقله خديرال لي كنيني جرا خديرال لي قرتي چدان كان قرتي في الراباس نجرا إفكولاسو قرتي أبو هريرة رضي الله عنه جي يا رسول الله جين فإن الناس نقمنا قرتي ونتاني في الرا قرتي إفكولافنا لا يا أبو هريرة جين زنا صداد دي في الرا قرتي إفكولاسنان سيقله جناني لا جي يا أبو هريرة والربي قرتي أجل السكة بسران أولتو تنافو إسبارمين إيرا خنوم ناركتي كإنيون ننجنة بكدير نيجرا سيقله هم ناركتي كإلمو قرتي وننجون تدبسيسو شاي بابر خواجا خنا اللي ربي نجلك هاي سيقله ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء أكسد دوبا سايد إفكتي خنا آفت أمه خدوبرتي خنا آفت وخديران اللي تدفنا دوبا يا إخواني تصدف هذا إمبلانت وان جامو جرا تغرتي دوبرتين أسكيسة غايت سيقله خدوبرتين أسكيسة غايت إرّي تنرد أنشا موال جتن سيقله إرّي تنرد كايت تجرا دوبرتين جتشو خنيو أمتا سدي أمتا شنفا فيدا خامت سدي فيدو جرا خامت شنفا يدو جرا خنين لين دوبا سايد إفكتي نساء أكسمتي dhiiga dubartii kana gartee regulaar godhee gartee sirritti noof dhiiga wal keessa laaqa kunilleen galee saayid effektiin isaa jechuudha itti aanee kiiloo ida'aa dubartii irratti mataa dhukkubsaa qabiyaa jijjiiraa dubartii tanaa rifeensa gartee asirra meeyrisa rifeensatti gallakkisa si galee dubartii garii agarta tagartaan akkanatti rifeensi gartee itti gallakkifame waa lamarratti itti dhufa amma yoo gurraattii taate yoo waan dawaa diimeessu san dibatte yaa gurraattii barni bareedda barates gurraattiillee numa bareeddi diimtuullee numa bareeddi maallaqaa bar diiminni maallaqaa alaa'uuni bitatanii dhalaa diimtuun fedha jaabee taanninis dhalaa diimtuun fedha jee biratti dubbataami kaateetuma gurraattiin sigalee magaalli ammaa tabargaa kalarrisii kajaa'ibaa bareedu kun gabbaatee gartee magaalaa deemtee dibattee sigalee diimattee itti gad dhufti duuba har'a diimatte jaaninilleen qaadimaasaa jaani beek diimadhee mi har'a kana kun oolaan an duraanuu bar diimtuma haya eenyu diimtu sin jee duraanuu gurraattii bareeddu gurraachin bareedu sin jaani ati gurraachin bareedu jaani akkasit dawaa san dawaa diimeessi yoo fit dibdee rifeensi kanat itti dhudhufa sigalee rifeensi gartee areedni itti babbaa سيقولي تيسين أسكيسة خايتو ستي بافتي دواني ستي بافتي فردو تنا جالتو جبتو فردو سيقولي هكذا سيقولي تان توني خجيبا يتو دليل أسكن وان دوغا ستي مجرة أكاسي إذن دوبا أكنتي سايد إفكتي نساء أكنا فيدا سايد إفكتين قرتي إمبلانت جامو خقرتي أسكيسة نقطة دوبرتين إرّي خيسة نقطة خافرف هذا IUD خجامو intratorian device خجامو small shape plastic جانين T shape plastic جانين T shape دا خنا فرجي سي خيسة والنيت دكتوري والنقاف قدامي سايزي غنا هرمون نساء والنتيون والندا تي شيبين كن قدامي سايزي غيسا والنقانيتي الفدوركا المون التنقبتو سيقالي هندلتو واني تي شيبين كن يوكا چولتين سينين جا سايد افكتي نساء ويتجارسي والقنمتي سالا وجينغودو متان ميشا ديراني دو كوبسا ويتولسين يوسرتي سينين إخواني قران نجيني نما جزية دورتي خاين الرا قران جينين ويقال قران أكنا ولي قد مديني دو كوب دي غافر دا ورا وان كان فينك دوبرتي وان كان فينا يتديمي غافر دو وجرفون دن دو سنجتنا دو كوبا شوفوا بالله عليكم لا
wajjirafuu hin danda'uuna dhukkuba nu dhukkubse ayalaala sigalee mudhiin na dhukkubeetti garaan kun na dhukkubeetti sigalee idan duuba wanni kun gartee halaaka hawaasni kun akka gartee guddatee sigalee namni isaa heddummaatu hin fedhan ummanni ikhwaani idan duuba side effectin nammallee inni qabu guyyaa itti naqanirraa maybe bleeding is maybe okarja dhiini ni arkamaa for several weeks sigalee torbaan hedduu dhiini faan irraa yaa dhiini irraa yaa natti illee roobuu jira inshallah numa obsinaayyee dhiini irraa yaa jechuu sigalo jiraami waytatti naqanirraa idan duuba kuni side effecti gartee dubartii teenya raffitu ka dhiiraa fudhadhu duuba side effecti duniyaati tun dhiiroo side effectiin akhiraa hoo ta'a akkami side effectiin akhiraa ta'a akkami takka rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmoo haa baatu jettee didu jirtaati ماذا يكون في القبر قبري غيزة مال ديبستا انترفيو سقافة أمام رب العالمين يوم القيامة ربي يو سقافة يا قبر تيتيا أني إلمو هنغنا سيخة بيقرار أتيدي غيزتي إلمو خد أنا كدلت تربة كدلت سديت كدلتون أني سيخة بيتي هي مالف قرتي تكاون دلين جيو سقافة مال جتاف مال ديبستاف يا ربي أني بيزي دا قرتي بيالا سنتي يا ربي أنا كنانت يا ربي أنا كنانت انتاتي يا أبليين تاتي يا شمرن كينيا تاتي يا ديرتينيا أتلين كغرتي في كيسو أتلين كدي دليل مديرتو أتلين كجدام في الرابافتو أتلين ككوندوم فيدمتو أخي في الله بالله عليك أما أنت نوانجر بيتا أتي خديرا خنا الرئيس ديرا اللي أكسو مغرتي سايد إفكتين سنما تديراتيس إخواني إذن دوبا أما قرتي جارسا في جارتي واي خنا الرول دبن نairobi تكسي قرتي ورا جدو تنيجر أتي ديرادو أنا قفات ديرادا يتين جارتين ديم ديرادو ديس سيجلي برقا جرا خنا سكا أفنان أتي دو كيسر راخاتي بيك سيجلي جرا خنا ربي سكا أفنان سيدو متي رب ما يو سيجر غاري ملي سيجلي دورتي تنيجر نيچو لأنه مالي فناني إسيل لي مسكينة قربان لي مسكينة وانقو تندوبا تنرى ولندبنا بالله عليكم أس بيتين خيزتي حتى بيتين يتخين أنا خيزتي جارتين جارسان ديم ديرادو ديس أنا قفات ديرادا أنا قفات قمنا قرتي أنا مقفر سايد إفكتي وني قودي ديم ديرادو ديس نairobi بيت اللي أستي أنت أمريكا أمبيخ تا أمريكا راكو بانقبو ربما جراتشو مالا تا أمريكا تيس خيا ديم ديرادو ديس بالما قردو ديم ديرادو يون ديراني أنا سيديراتا شنطة سيف جيا أفرطة ليني جيا سديدة ليني جيا سيقولي جاني قرتي درجة قرتي هيكا ورا ولي خجر سببا وان كناديف يا هواس خينيا يا أمة خينيا وان انتاني ما يفبل ليسنا الموت أنا ربي يوفد سديسي غني أفر فراتي أفر سيام بس هيا أتمو أفر مدلتي أفران مسانو يوخو تشيسيو gizi ati silaanin dhaleetu dulloomte jaartiin teejisin dhaltu atillee hin dhaltu zeeroo taate atilleen kini dawaan daaraa if goote jaartiin tee dawaan daaraa if goote gizi ati ilmoo afur qabda afran san gurguddattee onni ette taan afran kutte afranu ganda adam biyyee kutte ati teeysee nama waa sii kannun qabdu nama bishaan yoo garagale gartee sii kannun qabdu jetta duba way silaan gaafasuma walit dhaabeetuma dhale إسينا كذت إني كذت هاي هيا أبو مالي نمني وني إسيني خانو نجيرو سجولين كابدني أبو جولين أم نفرته أين فرته خانو خانة فرته خاتو كو إيمانا كابو كذا نو خانة تونو رافرته بونتي يله مالو ماو جادوبا وان إرغن نونغم نو هيغا أكنا نوغودي سيغاليلان همبيت إلمو خودن سي خانة دي سدي فرته يوفر لما سيديس سيقولي تنافو دوبا يا أمة خينيا
يا هواس خينيا واني كان ولي ينوف واني كان ولي الدير منوف أكبر فائدة نافي سني في اللي فائدة ديرو يا غرتي يا ورا غرتي جارسا جارتي يا ورا غرتي جارسا جارتي وجي غرتي كنانيه وجي جروج بريدو جراتن وان كنا يتني ولين دبنا يا أبليين وان كنا يتني درجة هم تور ولين جينا وان كنا يتني غرتي فينا لاخنا ربي اللي غرتي سنر لالا إذن دوبا سايد إفكتين غافا غرتي آخرات الرحمة كون كس سايد إفكتي دنياتي سايد إفكتي قويا آخرة الربدا فول ربي دورا وان جنة دي بفنون قمنو ربي سبحانه وتعالى وان جنون قمنو يا إخواني إيه فول ربي دورتي وان جنون قمنو هاي جنو دوبا هاي جنو أمام رب العالمين دلين تين تبراتو نوف جيسي دلين تين تبرا نويجت هاي تنجزي الرئيدام تمال جتمه دلين تين تبراتو نوف جيسي ويوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ يومئذ شأن يغني ربي سبحانه وتعالى ويوم يفر المرء جل ربي سبحانه وتعالى يا غرتي علمي ديسو هذا ديسو أبا ديسو علمو ديسو غوستي تيوما سينغو تديسيوغا هذا تي ديسو يجون تمامتي ويوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه أبليس خير ديست لكل امرئ يومئذ شأن يغني نما يغرتي واني سيهي وسوجر واني سبيزي قروجر نفسي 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 جايل من ماخن أمام رب العالمين تيان ناباسو تيان ناباسو أبان تيان ناباسو جا إلمون تيان نابافتت هاتي تيان ناباسوت أبليس خي كزجا أبليتين تدابتي يا ندقبات تيتيفو أتي لبونا سيروفته هيا لب نفسي ميكا بافتي دنيا رتيو سينجي إيجا روحي ميكا بافتي يو نونجي ربين نوفي هذا من خينياتي يو نونجي مال جنان نافي هذا من خيا مال جنان لبو ميكا بافتني يوجي سبحان الله ديرو تامدورة دلين يا ربي نورارم يا ربي تندي بنو تامدورة غرتي دلين يا ربي نورارم أو ربي نواسطر يا بلين يا ربي دلي هدو دلين ilmoo hedduu gartee kamalee taane yaa rabbi nu sattari yaa rabbi nu araarami gartee tin deebinu yaa rabbi tanaa jennee gartee mana keenyalleen diinu yaa rabbi tin deebinu uliidha yaa rabbi dilii teenya nu araarami yaa rabbi gartee nu dhiisi aboo rabbi nu haa dhiisu aboo badii teenya rabbi nu haa dhiisu ilmoo meeqa akka isiin hin baane chidhoorkine يا رب العزة والجلال يا حي يا قيوم يا رب نستر يا رب يا الله يا ربي يا ربي ilmoo meeqa dhoorkine ilmoo meeqa tasilaa yoo baate ilmii gartee ummata ulamaa'ii gartee taatee gartee aalama gartee hawaasa keenya tana qaddamtu تواميك أسلا نوغوتو ديبي فني يا ربي نستر يا رب يا ربي تنديبنو يا ربي يا ربي بدين تينيان قبدو ولي تنديبنو يا ربي يا ربي واميك أدليني بينا يا رب نورارم يا رب نستر يا رب ننتقيسين اللهم اشهد يا رب أتل الرجاء أني وانا الرجل دبرس يا ربي خيا نما يوني بيتوان كنا كغرتي هلاخته قدران بي خلي يا دچيس مجرنود فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين نجي ربي سبحانه وتعالى فذكر يا دچيس يا إرقما خيا فإن الذكرى تنفع المؤمنين فذكر فإن الذكرى يا دجيزونتون تنفع نفيد المؤمنين مؤمنا نفيد يا ديرتينيا تا غرتي جارتي تيسن للميدرت مليستن دفون جينين أخي ربي صدادو ربي صدادا ديرتي تينيا بكجرتنيتي ربي صدادا شمران كينيا بكجرتنيت ونخن لا خيسن بليس يا أتلين أني خبينا ماتين جرا تيال الميدردو
tiyyaakiniin fudhadhu jettu rabbi sodaadhu rabbi sodaadhu تنافود يا إخواني ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء اللهم اشهد يا ربي أتلي الرقاء يا ربي أتلي الرقاء أن دبرس وأن الرجرو وجزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم وبلينكي إن شاء الله دوبا يو غافي كباتن غافي غافتشوني دنديسن وان كان رررا بارك الله فيكم جزاكم الله خير جزاء إن شاء الله رومني نتي نبدأ بيكو جرا برندا أولسينا يو خنا جبادو تاتي إن شاء الله برندان درادك إن شاء الله نجيسو جرا إن شاء الله أنا اللي نسيني خنا كانت ديسي ديمون تو غافي وان غافتنيف إن شاء الله أنا أوبسا كسمت أي إن شاء الله أكم نجا إن شاء الله يقافي قافدا بارك الله فيكم آمين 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 إن شاء الله ورقرتي خيرتنا اتدلقت اللي ربنا أقول وبلينكيا السلام عليكم شيخ خيني قال يعني قافين تيا يو جارسا في جارتي ولتا اي جارسا في جارتي يروتي ولتان يرون إسان الرولتاني جارسا دوبا قرون انجرو جارتي جارسينيس جارتي دوبا قرون انجرو تقلي ديراتشو أكفر تو انتو نلل المنفر جيه واني خن واني قرمو جارتين جارسينيس يوم فكينا جارتين تون دكتوري اوبراسيونان وغلما دالتي سدفار يو خدالتو تاتي غرتي غاغا ما عمل لما عمل سدياده ترسي يو جين جار صاحب جارتي ولتاني وان كان غاغا ما لبو يسي ايغوداف علماء انك صفاتوا غورن ايغوداف جار سيارتي ولدي غلني اسين دواسن فرجو دنديسي سوادون فرجو دنديسي انغا عمل لما غدا ميسان غوني جو اكل سنه كسي جزاك الله خير جزاء درارتو كسي دبين اورا دغيتي فيدا مربنا واغورو نافسني سكس ان شاء الله جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم ان شاء الله آمين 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 ولمانو غرتي ورا چايا غرتي يوم لا ذل الا ذله يلا غيا غاديس ننجر غاديس غرتي ارشي ربي ملئ انجر سولمانو ورا غرتي اسكيس جرو في خبكتنا انجر شوف غرتي وبليان كيني مسلمه ربي غرتي نو سترو فتناسل اللي ربي نو هذا برسو فتناسل اللي ربي غرتي نو هذا برسو اكس ان شاء الله ربي نور راقبلو يا ابو مالك يا ابو ربي نور راقبلو ان شاء الله غافين قبا نمني اوسو علمون ديرو سن ها علمون سن امتاهن غيني الرتباتين تنا تان أده وانت كماس يوغرتي خشية ملاك صدا غرتي بيلا مالكان كمنو ايكونومين تنيمار ريودون جنة يو الموتنا ولرك غرتي أدل تتاتي أكمي جاندوبا غرتي مالي فنان قدس إلماني تيفيس أما فكين يا دوبرتين غرين
odota nabati jalu siftu duru ilmon itikabati sigale ilmon itikabati وانا كنا خنا وكمي غرين علماء وان جان لك هندن ديمو غرين علماء لك هي اكا غرتي قدان تربيه المانيتي في مجاو يودرت ومان قبوجان غرين علماء ولكن مو غرين رغدان ديدني وان كان انلن اي غنو غرون مدن دي انسان اي غتني اي غنو غرون دندن اكا غرتي ديني سي ويتتدو في يرو تيدامو قبدو في يرو تيدامو قمنه sanirratti yoo eeggatan gaafa gartee rabbiin gartee akkuma gartee saabticha saniin jee bishaan gartee waytana dhufe alattiin ganna qeennaani maal jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wanni tu yoo gartee dhalachuu feete numa dhalattii jeen ala gannaqaa oltus akkasi duubatti dhufee maal jeen yaa rasuulallah kunoo gabrittiin tiyya bargaa ulfooyte maasii jeen asumaan hin jenne jeen rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi akkasi kanaafuu rabbii namaa hasattaru ulamaa'in hedduu kasirra wal dhabdee fatwaa irratti jechuudha. Sheekha yoo dhukkubsattee dhaluun halaaka yoo ta'e. Dhukkubsattee dhaluu yoo halaaka ta'e himuutti hin jira. Yoo halaaka ta'e hogguusan gartee dawaa ni fudhatti. Maaliif naan lubbuu isiitiif halaaka. Doktorri gartee eeggadhu si halaaktii yoo hoyyattuun taatee dawaa fudhattee achi dheereesti. Akkas fatwaa godhan heeyatu kibaaru ulamaa Useymiin illee akkasi fatwaa godhee akkasi جزاك الله أختي مريسي هذا رئيسو ما شاء الله آمين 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 إن شاء الله دعائي نقرأ بكا جرتان بكا جرو تنتي ورقا جيرينيا سلاو سعودي دا أشتي يودا اللي أكمي والله قاسلا لفتي جفتي تربيتي lafti jufti tarabbiiti haa ta'u immoo biyya arabaa tanaas suudii tanaas wanni kana baareysaa nama gartee deemee asiichitti gartee farshoo fi gartee kiriminaala adda addaa warra dalagu kanaan lafa balleeyse ummanninis gartee biyya teenya eegganna jechuudhaaf nama biyya biraa gartee hin fedhan tanaafuu achitti gartee waraqaa sin qabanii waan hin qabanii ifiin ce'ammoo ilmoon fiiganii mushkila takka nyaachuun dhiisu namni kun nyaatee dhuga nyaata biyya arabaan gaafatin nyaatee dhuga isiin ni nyaatti inni nyaata akkam ta'an akkam ta'amme yoo ce'aan dhufte ilmoon fiigammoo ifii fiigan nyaata gartee mataa si oowwisa galee shahawaa gartee bishaan kun yoo hin bayin jee Ibnu Qayyim al-Jawziin رحمه الله دكتور أبيكادو ابن قيم الجوزي يجون دكتور عجائبات واي بشاني خنر واي قرتي سبارمي خنر يدو بتيدي خمتانا مو وسوفي خم قرتي دردرة كمال يقول وفي خدبرة كمال يقول شوف الرادو بتيجي ابن قيم الجوزي يوم بهين ونكم فوده يو قربان كون الرام بهين ركو چينكي يا ايسي قراو قربون مانكي خدردراتو يا ايسي قراب باكسيف قبال لالا سيقالي isino darsa wali kalaw gooti burcuquma cabsiti khawonni gooti nyaata soo gidarra ko chifti maalim jiyo khadu fe cufa abbaani didamire khaysin jaalatu ni dida khadu fe garte heruma ab garte onni jedide sigale isi taadu darsa wali gara galiti sinis sigale wallahi rabbina ma gargaaru dubata biya rabatana kami wallahi allah alam anta nabiyya rabat jirtani je garte irra gonni lilme furadda je fatwa ra godun dando achi warra ci jiru gaafadda digale waan gaddeemu achi tol dorku an gaafa qiyaama rabbi yoo rana gaafateen beeka takka ran beeku baaqiyan tan sheekha ilmo hedduu yoo deyan diin islaama barsiisuun ni jabaata yoo akkanumatti dandayanii yoo diin hin barsiisin ربين سقافته نعم المود التي دين إسلاما يوهم برسي بن الراس قافة أمام رب العالمين يا رب خونو أنا بانك جنن برسي بن يوسين جي سيتيتيفو نفسي جو أمام رب العالمين قافة أما درك أمارت يا رب خونو إسان نمبر سيزين أنا إلى أنقى أمت خدشني تقافة تمتاتي أنقى مجانك إلى أمت خدشني تقافة تمت نما قرتي وما وننجن الموت أما خدشد تديسه إذا أما كنا تربى خرد دقيقة مش عسلات جان خشريان إسلام أمو أبان
الموت أنا أمت تربتي تياجج صلاتي خدني ترتي هاتو مجي أمت تربة في تياجو ديسه خدني تيستمو ديسه خداشان كرت ديجي مجا صلاة جان واباتون صلاة نوراديس جان يقوله مال صلاة يسبو جارسكم مال صلاة بو خصلاته ومال ما دلفانتم ومال سنجا خصلاته ويسدق سنجا سيقوله كور غرين جو نغره خصلاته يسدق خيل موري اوري مال وني دق خماره دق ماره دق خبرته يسدق ماره ne يسدق توني غرتي عقيده بدو وان فقطو غرتي مفكري بدو يجو سيقوله دبرتين تبرته يسدق سيقوله ورجو دبرتين تقرا يسدق خرد اللي يسدق خصلاته يسدق اي سدق سلا يسدق كذا كم فيتات ما اي سما كذا كم فيتا ميت هيغا اي سدق نو هنا اتو سما وجي ازيران اتيس برت هنا سما جرت خبرته يسدق وي دبو ني كناتو ندو علاقه هذا في ابان الراغا فتمن علمو انغا مكورشنيت انغا مكورشنيت دين برسيس قران برسيس وان سر جدو غيسيت وان سر جدو غيس barsiifadhu ala daasabti Ameerikaa jiraatus Kanadaa jiraatus Awurooppaa jiraatus biyya adda addaa jiraatus Afrikaa jiraatus yoo iskuula kan baratan biyya alaatti ala daasabtii gartee kunoo weelkaam jaanii sheekootii hedduu barsiisu jira sigalee Absamad faan barsiisu jira Minisootatti Ali Sufiyaan gartee Sheek Ali Sufiyaan barsiisu jira Sheek Naasir barsiisu jira Quraana jechuun sheekootiin gartee Minisoota barsiiftu hedduu Canada fudhatte Abdii Hussein barsiisuu jira. Abdul Malik gartee Usmaanee barsiisuu jira. Maamad Saaniin barsiisuu jira. Ni barsiisan gartee sheekootiin ala daasabtii dhufanii wal gargaaran. Ni barsiisan ijoolleetan. Abdii Hussein amma Edmonton hangam takka jijjiire. Qaraayisuu jira. Galee sheekootiin irruma gartee duuluu jirti. Galee تنافو دوبا غرتي وان غوتني سين دائما شيكوتي تيسنتنا چنا دابداتي ويتا اسام مسجد فينا جان اللي ديرو چنا دابدا ونخني سين فيدا مسجد بتدا نمني او بوتا تكقبات المان كيدي في جارتي دي في فايده اخي في الله تخديرا دغ يفدمه وان دلي دخنا بكبيرات نو بافت مالغا خنا يو بافت مال قبداتي من ربي يوبت من ربي دي دولار كوما تكو كوم لما كوم سدي كوما فريوبا كوم شيوبا افتي مالتاتا بروانا تبافتي خنا بر ربي بكسيبو صبر وما انفقتم من شيء فهو يخلفه يا ربي سبحانه وتعالى وان اسن كن تنتنا غرتي ربي بكبوس ما نقص صدقه من مال يا رسول الله صلوات ربي السلام عليه صدقان هورين الرفتو صدقان هورين الرفتو تنك خدج يا رسول الله صلوات ربي السلام عليه امها اكاونتين اوغسني يرتو ملي غرسني دفتي سنتين بيت هيا أبو لي لا إذن دوبا أبيني أتي بكبرات بافت خيلمان كي ولالا خجارتين تي ولالتو خاتيه ولالا خنمنكم قرتيو جيكوتين جراتي بكت سنيك أراسف تنجر هيا إيسا سنيك أراسم مي إيسا سنيك أراسم إيرو لفاخا حواسني كندا خل لفاخا إسنتو أمرا فجرا الريبا الراخا الربا الراخاء مسجد بتدا أكورا أمريكا ورا أستراليا اللي بتده أيه اسم ما ليدن بتدا كالغاري بتدا إدمنتني بتدا مان ما لتهاي سيد اللغون انتهينا اسم فيدا انتهينا المان كيسني فقاري تربية المان كيدي فقاري سيقوله أنا ما تا كندا تنجرة تا أمريكا مسجد دوجرة تا كندا تنا غرتين وياكيسو جرتو كندا حتى أستراليا اللي بتته سيقوله كندا مسجد أفتة إساني مالك أولك أبو دعيو تنجر يولك أبو كانوا مخيراك فلان مالتا وري كندا سيقوله خا إنشيسنا إن شاء الله ربي سناغر غارو خيراخ يسا ربي سناباسو أكسد دوبا على دا سبتي المان كيسان قراو دنده على دا سبتي شيكوتي في درساون إفك أبدي قرآن سنيقا راسفتي يولي تربية أكسي جزاك الله خير جزاء أكسي المان الراقا فتمنا
yoo saayinsii fayyadamne yoo ni dandeessa saayinsii fayyadamu gidee dhiinitti dhufe gartee yeroo gartee carraan qabatamu haayidhaa ittiin dhiyaatin ni dandeessa ilmoota gartee akka baatii jaarratti gartee isii dhalattee baatii jaa ilmoo luytu haadha manaa hoytatti daamtu sigalee itti hafuun mala dubartiin garii yoo luysiftee dhiini nutti hin dhufu sanni hun qabattu sansifurte taaman lama taamata faa gartee dhiini dhaadhaa gartee ittiin dhufnee jira wayta luysiftu ta garii luysisaa ta dhiini itti dhufuu jira sanni qabatti carraa qabachuu ni qabdii be careful jennaan kan warra akkasiisan sigalee eeggadhu yenna duuba akkasi jazaakallaa khair jazaa baarakallaa fiik aya namni salaatu namni odoo salaatu haasa'uun hin ta'u allahu akbar jettee gaaf tokko dullatii takka nama guddaadha mucaan isii ol seenee lilmee barbaadu jira isii salaatu jirti lilmee tiyya isa keessan jechaa gaa'inni fi naasawaa isa keessan lilmee tiyya cuunii hodhadhaa maarree jecha amma haati salaatu jirti nama guddaa beeyte amma gaa inni ol seenee lilmee tiyya maarree je aboo achii fuudhi jetteen salaatu jirti achii fuudhi nurraa sigalee salaanni isii ni badamoo hin badu sigalee salaanni isii duraan badu nama guddaa hin beeytu takka namni irraan fidhaa yoo salaata keessatti dubbatee amma wallaalaa yoo dubbatee salaanni isaa sayya beekaa yoo dubbate salaanni isaa badee isin galu jirti waa lamaan isinii mujjira namni tokko wallaalaan salaata keessa yoo dubbate gaaf tokko namuma gartee sheekaati namuma sheekaati irraanfateeti saambusaa achi guuraniiti soomana keessa saambusaa gartee mana isaa tarrisanii saambusaa kan isaa barra fedhaa kafoonii ka ajaa'ibaati jaartiin akka ajaa'ibaa gartee nyaata kana godhuu beeyti isaa gartee salaatu jiru ijoolleen saambusaa kan shaf gootee fixuu geessu jilbarra jira beeyte ijoollee saambusaa dhiisaa jeen sigalee akkasi amma akkanaa kun ni irraanfate jechuudha ijoollee saambusaa dhiisaa jeen jilbarratti jechuudha salaan isaanii badaman badu hin badu irraanfatee jee wallaalummaan jee yoo amma kana wallaalummaan jennu irraanfatee jee namni tokko yoo irraanfatee waan takka jee salaan isaan badu yoo wallaalummaan jee salaan isaan badu yoo beekaa jee immoo ni bada akkas inshallah jazaakumullah khair jazaa immugina akka muuyinee fi akkana isin godhu jira tanaafuu duuba tanaafuu namni salaata keessatti dubbachuun dhoorkaa yoo dubbatan salaan isaanii caba dubbachuun mamnuu jechuudha dubbachuun dhoorkaa sheekha dubbiin namatti maal jette riyaad ol kutte wanni hin ta'e barruun ta'e hayyee maanii irraa wal kas inshallah rabbi nu haa gargaaru namni maal jolle afuri ol daru riski jaama men ara debi barruun ol kutti barre me suuta obsa me gutak fakiya ani gaafinti yoo jaarsi fi jaartiin kutte bol jala barruun ol deemu jirti warri barreessee gizee ol darban isiileen jalaa ol deemti waa takka godhuu hin danda'u gad deebisuun xiqqoonni taati yoon gadiin deebisa jee cuftii gartee gad deebiti akkas inshallah nasiiba warri ol dabartee akka nun komanne jechuudha sheekha gaafiin tiyya tooppiika tanaan addaa intaltii takka badii yoo dalayde hukmii itti muran ajjeesan dilii isii duraa qaba dubartiin takka yoo zinaa goote silaa wanni ati gaafate tanuma zinaa yoo goote yoo dawlaan islaamaa jiraate dubra yoo taate taneerumii yoo taate dhibbatuman teerumte yoo taate immoo amante amanuun sharti yookaan namni afur laayifii arku galee isaanii walit jiru isaanii wal qunnamtii saalaa godhu jiru laayifii namni afur arku yoo isiin amante ni ajjeesan yoo dawlaan islaamaa jiraatte yoo dawlaan islaamaa hin jiraanne immoo al jetteetuma tawbaa gama rabbii deebiti tawbaa gama rabbii deebiti akkasi tawbaa gama rabbii deebiti garuu tawbachuu qabdii waan kana gartee zinaadha zinaan haraamii zinaan nama balleessiti rabbi gartee nutti hin godhini tanaafu waan kana gartee wanni kun fokkottuudha walaa taqrabu zinaa jee rabbii subhaanahu wa ta'aala zinaattiin kalaawinaa nuun jee rabbiin
أسباب زنا ربي قرتي رانواتي سوانا في سنين ليدا تنافو أكستي توبة جم ربي هذه بيتو أكس إن شاء الله واسخن يجبادا أكما قرتي هواسني بكيو أمريكا ما أستراليا لا 1 ميجاتي مسجد بيتن أستراليا أنجتشو مسجد دوران بيتن تكو قرتي فرنجي ياي تكو ده سانغورغوراني ما خبرا قرتي ودا بيتن ما شاء الله علمان قرايسو دنديان واجو فغورو دنديان قيلمان لفظي قرو كتفسير قرو دوبرتينا كفيدت رها دايچو أستراليا رها كما أمريكا جتشو تنافو كندا ما مسجد قدا دچي قدو بيتوا دغيو قمنا مله مال بوليسو مالو ما يسنغرتي ما امه فچات هذا سيغله اكاسنتينا وري كندا خيرو ما خيسه العالم تاو مالبو شيخ غافين قبيو منا بيت فراين فتين مالكا منا بيتسن حجي دقوني دنديسا مننيز من رباتي ربان تندون ما لا خجرتي تنافو منا غرتي فتوداف يو خم فتين مالك يو قبات مالينتي يو حلال فد خمنا مو يوم فتين ماليني خي حلال يو فدي اجين دكون مدنديس اجين دكون دنديس سيغله اكاس يو لكين اودونا رجرتو اجين دكايت لكين مادي سودو خفلمتي لكن نمني سرّا قبو يو نمني توكو غرتي دولار كم كورن سرّا قباتي أتي دولار كم جان كم تربان حجي ديته كذا رفتني قبلتاف لكن سرّا جرا حجين تنتا توني جابان جيرو أكاس إن شاء الله والله باية ركو كيس جرّا كان ملء أكا غونو بيغنو والله أنا لينا كان غونو بيغو تبي يارباتنا دبين بيارباتنا نما ديبتي دبين بيارباتنا نما ديبتي المو يوجد لنا كان مالي خان دليت وفر بيتي غرتي أشي إرجع ورسانيتي قرآن بري يون خداشانيتي خداشان قرآن قرأ كم خداشاني نانجل يا أبو ilmoon isinuu riskii wajjii dhalatti sheekh ilmoon isinuu riskii wajjii dhalatti beekama warri ilmoodha dhala ni beeka warri ilmoodha dhalu ni beeka intalti isii dhalannaan riskii mataa isii keessaa'u dubartiin faan riskii kamalee qabdi galee dhiirtiin isin qabdu jechuu miti dubartiin faan riskii kamalee qabdi ajaa'iba ustaada intalti takka yoo badii dalayda ayya sii deebise kaatana deebisee hin jira ayyee sheekha sooshaal miidiyaa fi amantii islaamaa irraa daawaa nuuf godha please laazima sooshaal miidiyaa laazima gartee irraa godhuun amantii islaamaatii fi sooshaal miidiyaa irraa Hussein akkam nagayaame sooshaal miidiyaa fi amantii islaamaa irraa laazima gartee godhuun inshallah irraa goona tuma jirraa beeki tuma jirraasi irraa goona inshallah biidhnillah sooshaal miidiyaan kun hedduu gartee akka malee nu godhaa jira sooshaal miidiyaa kana amantii islaamaa irratti gartee fayyadamuu danda'uu qabnaa jechuu inshallah irraa dubbanna biidhnillah rabbi nu alaafisu waa rabbi gartee yoo rabbi jee irraan oollu jechuu yaa rabbi nama qajeelchee kan ijoollee booda sheekha yoo qabeenya qabaatanii dhala dhaabuu osoo hin taane walirra tursiisuuf marfee yoo fudhata hoo akkam rakkoo qabee ulamaan irra wal dhabde waan ulamaa irra wal dhabde ummata kiyyaa fatwaa godhuun fedhu beeyta sigalee amma ulamaan gariin yoo gartee sodaa beelaatiif sodaa gartee odoo qabeenya qabu miskiinummaaf je'ee kan tahin ilmoon tun gartee tarbiyaaf addaan tutturtu saniif gartee ilmee dirachuu dandeemu warra jee jira warri ulamaa'ii gurguddoo irraa ammaas lakkiin ta'u wanni kuni sigalee jee warra didee jira tanaafuu waan isaa irra walidan kana ani takkaa'u gartee irraa fatwaa godhuun fedhu yanna wanni kun alaaq wanni kun baddu fatwaa waytajaan fatwaan tun nama alaaqtii beeka kama gartee sheekha jaanii gartee sheekummaa tiyyaa wanni taaf tan akkanaa tun akkanaan
أنا ما لا احتمال يسن وادك يسن وادك فتوى شوبينجي برباد نمني خنيس شيخ نوارا كنا جريرو شيخ نبراو مالجا شيخ نوارا كنا جا والخبراو مالجا زيلا شيخ بلو كنا جا شيخ بلو خانو مالجا تنا جدو فتوى شوبينجي تردي كولافتو سانكي زافرت تنا بو شيخ دي خنيس وني جادي يا غرتي وني جنمني تنافو تكو غرتي على دبين فتوى دوني بيخا دوبا شيخ بيا جيرو تنا دين برسيسو هندن دينيو يرو هاتي نوف asayamti malee laaluu hin dandeenye akkam goona irraa nuu gaafata laazima irraa si gaafata laazima irraa si gaafata rabbi irraa si gaafata ameerika jirta ameerika qaraayisuu hin dandeessu wanni jaamaan jiru kanaada jirta kanaada qaraayisuu hin dandeessu wanni jaamaan jiru biyya arabaa jirta biyya arabaa qaraayisuu hin dandeessu wanni jaamaan jiru liannahu hayaata keetii fi ilmaan kee bikka qaraayisuu dandeessutti bikka ibaadaa dandeessutti galchuu qabda قال قبل لأنه ربي سبحانه وتعالى قرآن سورة النساء دانسا ويتقرتي ملائكان نما خانت ما قرتي روي الرابافت أخرجوا أنفسكم كنا مستضعفين برقا كنا ilmaan keenya karaa sun dandeenyu salaata salaatu dandeenyu akkana taane aboo lafti rabbii balloomii kadeemtanii godaantanii gartee bikka ibaadaa rabbii itti godhuu dandeessan ja'a gartee tumti malaayikaan tumaa ruu irraa baafti yoo akkas nu godhan beeyna yoo akkas nu godhan beeyna bikkita akkas hin organ bikka siimii jooytu dhaqe karaa gabaabaan san karaan biraatti akka hin jiru baaqiyyaa Kanada tachisi organ Amerika dhaqu Amerika si organ Kanada dhufu Kanada si organ Australia dhaqu digale akkasi immoo rabbi nu alaafisu rabbi nu agargaaru yaa buleeyyan kiyya aya sheekha masjida hedduu Amerikaa salaatuma shan qofa fi fayyada salaatuma shanan qofa fayyadamani ittiin qaraani ittiin qaraamu masgiini darsii itti qaraamu qabdi aladaa sabtii illee taatu namni kun dhaqee qaraa'u qaba beek silaawu biyya Ameerikaa fi biyya Awurooppaa westernii dana namu kana harkachuun nu jabaatti sigalee namni harkamu namni khaanis ka dhiiraatis gurguddaanis bikka bunaatta bikka waree gartee zaa 24 haasa'uu fedha quraana rabbii taa'ee caqasuu hin danda'u 20 minute masgida rabbii taa'uu hin danda'u aladaa sabtii hangasa wanni qobaa guta kachiin ce'a guta gamana ce'a ijoollee tana bikka masgidaa taphachiisaa waa barsiisuu gaarii ijoollee tana taphachiisaa barsiisa akka gartee warri iskuulaa godhu karameellaa kannaniif karameellaa kun kana gartee nabii laa Isaa isinii kanna jaaniin haya ati ijoollee tana karameellaa kannitee fi gaarummaa islaamummaa tana ispoortiis daleessisaa ijoollee tana gartee shaashaa godhaa rahaa godhachiisaa waan qaraasif gurguddaa kanaas aladaa sabtii if qaba waan haa waraqaa'u 30 miniti if qaba jaanii yoo waattii mana aladaa sabtii guyyatti chaarjii yoo godhatee namni kun gartee ni wayyaawa duuba masgiinni bitamee kaqullaa taa'u duuba ايش فايدان قرتي كثير ربنا واغرغارو انا في سن الله ان شاء الله دعاء مولي غونا سلطان كثير ربي قرتي نوافر ان شاء الله نشوف الشيخ مي وان كوني ارغا حرام تي اكمتي وغا تكو وللرتي دلو غاريدا أتلا علمون تنبيتا تويتر لا تجديتون أمتكو أمتا قرتين لما فاق جديدت هولين كاملين جي ربنا سبحانه وتعالى عمل لما لوسيسان تون علمون برا قبارة تندوفتو لالا كسيغا نعيني هولين كاملين عمل لما قرتين لوسيسا والوالدات يرضئن أولادهن هولين كاملين جي ربنا سبحانه وتعالى سورة البقرة خدت amal lama aluu siftu taamma saayinsiin baatija maarree achi booda maarree amal lama nyaachisaatis amal lama luusisuun bareeda ilmoo yoo luuyde gartee waa hedduu gartee harmi kana keessaa vaayitaamina adda addaa harkatti ilmoon tun aanan biraatii fi aanan harma haadhaa abadan walitti hin dhufu siigalee walitti hin dhufu abadan akkasi tanaafuu namni gartee waan kana beeku qabaa anga danda'u gartee yoo
akka saayinsiitti fayyadamee yeroo gartee carraan isiitti dhiinii gartee qabachuun wanni ta'e irraa dhaabbachuu yeroo taa'u wajjitti daamuu danda'u gartee ala gannaquu yoo walii galan akkas yoo gartee isiin nama walirra dhadhalu taate yoo immoo dubartii odoo luusiftuu dhiinitti hin dhufne taate san rabbi si fure yoo keessaafuu kaalgaarii jette kaalgaarii inshaallah amma dhiirtii jajjabduun itti dhaqu jirti ayyee warri gartee wanni godhu jaafar bayaan tokkollee dhaqee kaalgaarii mani sossoosanan fakkaata inshaallah biiznillah galee kaalgaarii gartee warra fucufa gartee warra kanuma dammeessutti dhufaa beekadhu ka ameerikaa kana karafuu turellee waruma naayiroobii deemee ka gartee karafu kana kaasa wallaahi sheekh abdii huseen goojoo xiqqoo takkatti barsiisaa rabbi masjida jaaruuf akkas sheekh abdii huseen jechuun bargaa nama ajaa'ibaa nama hin hifanne nama naayiroobiitti illee wallaahi hawaasa oromoo kana faayidaa guddaa fideef sheekh abdii huseen akka malee galanni isaa wallaahi rabbiin jannataan haa qananiisu yoo dhugaa feetan nuu beeka nuutu wajji ture nuu wajji barsiisu ture dubartii tan akkata inni haawwan keenya kana ka biyyaa dhufu afaan salaataa barsiisee akka ajaa'ibaatti gartee dhalaan tun odumaa arrabsituu odumoonni hedduu bira galtee dubartii qofoon deemtu biyyaa dhuftee qofoon deemtu meeqa qofootti kaaye meeqa gartee ijaabatti kaaye ta qofoon deemtu zamana gartee 2003 gara gaafa nutuu ilmii tana barachuu gartee 2001 fi 2 kana gartee gaafa nutuu ilmii tana gartee baratii gartee wanni ennu abdii hussein jechuun maasha allah galata guddaa qaba gartee ummata keenya kana bira galata guddaa rabbi gartee jannataan haa qananiisu ammallee rabbi gartee masgida guddaa rabbi haayiruuf warri gartee ilmantan kun dhiiroo galata gartee sheekootii teessanii tanan beeytan abdii hussein gaafa inni naayiroobii deeme naayiroobiin calnu taate wallaahi akka malee gartee namni hedduun gartee mataa buufne duba deemisa saasan gartee akka malee garaan gartee irraa onni nute akka inni deemullee feene ture sigalee garuu deemus kunoo gartee faayidaa guddoo ummataa fidu jira jechuudha akkasii ibsaa dhugaa waan dhugaa jette jazaakallah khair jazaa nama irraanfannu miti abdii hussein innahu keessaafuu dubartii faa akka malee wallaahi nurraa qabe intala takka eega heerumte yoo badii daleeyde murtiin du'aa irratti murteessan yoo ajjeesan badii duraa isiin qabdu rabbi ni dhiisaaf dawlaan islaamaa jiraattee eegee heerumte booda yoo gartee khazinaa gootu taate dhagaadhaan yoo ajjeefamtu taate توبة ربي نشوف ديساف أكا قرتي انتلو مدينتي رسول الله صلوات ربي السلام عليه يا رسول الله زنان قديتين المولي في الديقر سيفت أكسل عليه رسول الله صلوات ربي السلام عليه مجاني لوغا أبلي سوان جين ديم ديبي سيدي ديبي مجان كون جزيه قوي جين جزيه هرمت آبي مجان نفدي جين نكوتو جين أجائب أن تلتي صندوبة يا إخواني أجائب يا أبو المو مجاخنا لو يسفتي جزيه مجان لوغي فدده لوغو دابي رفته يا رسول الله خنو غرتي دابيتي لوغو دابيتي حدين ردابيتين حدين ردابي نان دوبا غرتي حدين ردابي دغان چفقمتي اجيفمت ويتخنا دوبا عمر بن الخطاب دبي ايغويتن صلاه دم عمر بن الخطاب تنار صلاه يا عمر جين توبا ان تلتي تندبي تجي ور مدينه خنا چفا فوسو قودمي هرمي افاجين اكسي دبردين دكا يريتا كوسيو غرتي بدي دلغي خاجي فمتاز توبة ربي ندي سافي ختومة ميس أكسي جزاك الله قافي بريد قافت شيخ صلاة خيستي قلبي دان ويادون أكمي صلاة خيست قلبي ويادون أكلم دنيا يادو في آخرة يادو جرا إمام البخاري بابا قد فدا صلاة خيست يادو جي فدا مال فدا جلتي عمر بن الخطاب رضي الله عنه إساقرتي وانجي إني جي لا تجهزوا جينين كوكو بيسا جي غرتي صلاة خيستين جيشي ورانا غرتي جيادة فكو بيسا جي صلاة خيستي خوني مال سيغر سيسا خون صلاة بليس آخرا فتي خون غرتي أكنا قدون قبا سيغلي صلاة الجبات دي أكنا تهون قبا جنة تركتشون قبا يتيو وانا كنا خنا ياد دي وادك يجو أنا أفوكو ندو غرتي برباچي سادا يجو سني على تيمو واي آخرا دا
سي صلاة الجروفة دكانة خيسابو مالك خي أكاونتي خيسا حسابو خنا يو خوني تاتو تاتي توني قرتي هلاك فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون جي في صلاتهم من جنة في جنة عن صلاتهم ساهون صلاة يرور راو الرباسو في صلاتهم يوجي سلا في يوغده صلاة خيست قرتي ها واميقا قرتي ونجو سلا على خمنا جان قرتي ولا ما يندون قرتي تنافو صلاة خيستي هنگا دندي ونمني إبدا يفدر في دي آخرها يفدر في دي كتاب ربي يفدر في دي صلاة يندو قمنا إن شاء الله ربنا أجر قارو لقان إذا قدان كن الله أكبر جنان كنا يادان خنا قادين قدت كامباني دلو كامبانيت يرو كامباني ورماني سنبر تقرشي دي دم كان يتكبر قد أفتي أتوان سنا بلاين قوني جان إبليس تلوفه هيا وان جزي خاني يادن نس صلاة خيزة يادت تقوله كن دوبا رب نراقبو أكسي صلاة خيزة تقرتي دو آخر ما يادو تو قرتي نرابر باچسا جزاكم الله شيخ السنة أفر ولدت دابني يو صلاة نتا سنة زوري تاسري دا أفر ولد دابني صلاة نجرتي رواية نسيت الشيخ محمد ولو زخيرة خيزتي شرحي نسي لارو دنديسني مجلة أفرتمي أفرد باسي شيخ محمد ولو رحمه الله ربي عمري عليه رئيسو خجيرون الله رحمه الله يشوني دنديما حرم جرا حسن قولي حديث حسن شيخ محمد ناصر الدين الباني لين حسن قولي حديث حسن حديث حسن يرو تكتا كدوبا أحيانا يرو شوفامت يرو شوفا ولد دابني صلاة زوريس سنة زوريس تاسري دي زيتشو يرو تكتا ولد دابدي أفر ولد دابدي صلاة دندي سا حديثني حديث رواية نسيتي حال حديث صحيح يجوز تدلقون دندي ما يتشو أحيانا يرو تكتك يا شيخ داوان أتيغوتو سعادي دمي أفريو لقيفة النمائن مكيس كما موينة فينجي جاكي بيتا أكا ريلاكسي تاتنيف فريجا فابنا داوارو دوغا أكا سيچا كسامالي أدونا لقيفة تنين تموغينان نمانا موغون فدو بيته نما موغون فدو يو خاري سنتين دي رئيسو إسري رادابا موغينا سرتي وانين جوتانا چاكا ساكال بينان ديرو yoo hanga 15 guututti quraana qofa yoo barsiise ilmiin abbaa irra jiraamoo ijoollee gaafi bareeddu dhageeffadhaa qajoolatti namni ilmaan qabu ama 15 guutuu ati quraanuma qofa gartee lafziin qaraasiftu yaa ikhwaanii mee dhageeffadhaa wanni nuti biyyatti dur namni amata 40 ta'u malee tafsiiran qara'uu ni maraataa jan أبو قرآن متى ستوك إجان يا إخواني قرآن خمت متى نمتوك قرآن متى نمتوك جاني قرتي أكيدا قرتي أمني خينيا أوف توني وان قرتي وان انتان جولي أمتا قرتي تربة سديتي إيغا لفظي قرآن هذه تفسيراس كرايسا سيقالي 40 اللي كرايسا جولي تربية قد شو قبتي بالله عليكم جولي فاتحة معنا بيخو قبتي قولوا الله بيخو قبتي ربنا واقر قارورتي سيقالي برسيسو قبن يون جولة كسب برتة معنا بيته ملء نملكم معنا لفظي كفوري كاره غودانو ندي بجرا إياك نعبد وإياك نستعين جي درة شيخ حسين کرتے مودرک إياك نعبد وإياك نستعين جي شيخ عبد القادر جيلان كهار کرتے قبري صادق شيخ عبد القادر جيلان بيخ يا هرري تاون نجا ملء شيخ عبد القادر جيلان يجون عالم غودا بغدادي دلته عراقي توالم سيله شيطان نمو هرري توالم يتما کرتے شيخ عبد القادر جيلان يو خبراته اسم بينوتي اكسي دوبا کرتے نما خنا کرتے مشغول گول اكسي کرتے يا كان عبد يا كان استيم يجا مودا در شيخ حسين دك كز مقسمت تنان ولا خيچو معنا به خدبو تفسير به خدبو تويد خيسب به خدبو تنافو جولي امت تربا امت سدد لفظي القران برسيسا تجوز تربا سدد ديته جلا کرتے تفسير خنا برسيسا يو ديمت جولين هاي تا ديمت سمون ثاني کرتے اجايبه تا ديم 40 صفسيسا معنا وج اخواني شيخ واسني كندا متى جبات هاي ربي متى لافزو كما تلافو غون ان شاء الله باذن الله نمو غون كما تلافو ان شاء الله حواسا كندا كان مو مالي وني التاني يقول كندا تنا ان شاء الله ربي نتول جاف ان شاء الله ربي على في سوفي شيخ انت لا تك نيكاغو دي غودي امله اسيو
dadhabe akkamiin godha dadhabuu akkamiree dadhabuu akkam sheekha Kanadaa ni goonaaf du'aayee Abu Muhammad dadhabuun tun akkamiin haa godhattee ni dadhabde haala siitii hojii dadhabde moo dubrummaa irraa fudhachuu dadhabde moo briefing goone garte explaining goone so adda baasuu qabda waan dadhabde saniimi akkas namni yeroo salaatu waan dur dhageete niyya awoo jalaa futte gaawoo Sheekha Brooks Canada Benjira Murad achi jirta Sheekha gaafii qaba dubartii kiristaanaa takka qunnamtii godhanii akkamitti araaramaaf jechuu qedi dubartii kiristaanaa ta'e ta islaamaa ta'e dhiiroo zinaan haraami dhiiroo zinaa tanarraa fagaadhaa yaa ummata keenya zinaan tun nu balleeysite rabbi irraa nu atiisu haraami zinaan idan duba dubartii kiristaanaa takka yoo badiitii dalagee wajji rafee araarama toobaa gama rabbii deebuu qaba rabbii isaa booyuu qaba wulii akkatti hin deebine gartee murtiirra ga'uu qaba tindeebuu gartee sigalee tindeebuu yaa rabbii kiyyeettee saahiba gartee akkas si godhee sirraa fagaachuu akkas inshaallah sheekha ijoollee mee suuta sheekha marfee yookaan gaafii babbareedduu silaa gaafatan ol dabruu jirti gaa akkas inshaallah toobaa rabbi gartee nu araaramu yoo haati nuuf hayyamte malee isaanuu laaluu hin dandeenyu akkam yoo haati nuuf hayyamte malee isaan laaluu hin dandeenyu waan jettan hin beeku gaan yoo nama biraatiif barreessu jiraatte hin beeku sheekha jazaakallaa du'aayii tanaa jettee inshallah ayye rabbi nu gargaaru cufa inshallah awasa keenya bikka jiru cufatti khabiyye jiru gartee ka Awurooppaa jiru ka Awustiraaliyaa jiru ka Kanaadaa jiru ka Ameerikaa jiru ka gartee biyya Arabaa jiru ka Afrikaa jiru awasa keenya bikka yutti gartee rabbi hamil keeysu hawasa gartee diiniif hadoo dullee rabbi nu godhu warra gartee amantii isaati yaadu lannoo amantii teetana beekuu qabna amantii teenya tana beekuu qabna diin keenya irraa waa cufa barachuu qabna تنافو ربي سبحانه وتعالى نوفالا فيسو جزاكم الله خير جزا بارك الله فيكم شيخ رزقي وصو هنتين على جولت سيخ الريف رد بنيا شيخ وصولو تستوتس نمتي هفتي ايبر دبرتي غري ودما لو يسفتو تتيافتو جرا دبرتي غري ودما غرتي لو يسفتو tadhiini itti dhufu carraan itti qabachuudha ni jira tagari oduma luusiftuu kadhiini itti hin dhufne qabatti sigalee qabatti irra guddaa reeri immoo gaasan reeri ni takkatti yoo dhiini itti dhufin sigalee taa'amata fa'aa dhiini itti hin dhufne jira odoo luusiftuu tagari oduma luusiftuu asachaansi itti dhufa ni takkata irra guddaa immoo odoo gortee luusiftuu yoo dhiini itti hin dhufin itti hin qabattu الشيخ لقى نكون رامامتي فيديو خيالان قباب دوت اتي اكوان ارما في خليل فتنا فكادا علي ياجي فيديو خيالالي بشان لقى نكو خجو سندو دوبا ديبي لالي بيجي دي يرسيني اچرتني اركتا واي بشان لقى نكو رادو بنجر يروتم حرامتا يروتم غرتي ومان قبني ارادو بنه جزاك الله بيجي تجي ديبيتي انوانا توبيكا irraa dubbannee jirra laaluu ni dandeessa jazaakallah يا أستاذ بارك الله فيكم dubartiin qaaditti nikaa ofirraa buuste iddaa eeggachuu dirqamaadha بارك الله فيكم dubartii yoo qaaditti gartee nikaa firraa ka gartee hiiktu taate faksii firraa gootu taate sigalee
iddaa tokko eeggatti iddaa tokko eeggatti tam tagartee jibbaadhaan gartee sirraa gartee faaksii gootu jechuudha iddaa tokko eeggatti iddaa tokko eeggannaan achi booda ni heerumti tammoo jaarsii hiike والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ديغا سدي وخاو يدي سدي اگتي طارا سدي وري قروتنا غرتي طهاره فسري جرا علماء را قروتنا ور غرتي ديغا غرتي تدو فخنت ور فسري جرا دوبرتي غري باتي تكخيزت غلمتي دوفا باتي تان تديانان سدي دوفته مع السلامه اكس شيخ وري بروكس هو ورا بروكس خناس ربي قرتي هاغرغار وري بروكسيس جبادا بروكس فا يدو جرا به هرمون يدو جرا تشيس كما كالغاري يرتو بروكس اللي جران وري بروكسيس رفينا اسن اللي ربي سنعمل كيسو مسجد تكو قرتي خنكريسنا بتدابو بتدارب ما ربي هاي مالتا يو دولار خما فا خما لما يو بافت مالتا واتا كنتاتن نمو ولي باسي قرتي وني قرتي نموني تا شيخ ربي سني فداي سن قرتي وان غوتن بتا تو مغرتي وني غدا بتا تو مغو بيسا سنگرتي فيتن كيف داخل الصلاه وري بروكسيس ما شاء الله اكاسي جزاكم الله خير جزاء ربي سنعمل كيس وري بروكسيس شوفوا يجو سلامي باي غاري واي رام فتر يا دبيكا ابو حنيفه رحمه الله كلام تشغرتي والنساء بكتي أولي والله أكوتي قرتي داباتنا ويروزا خيزة بكتي أولي إرام فديدي يا أبو حنيفة أكوتي دكا كانت أولي دين إرام فدي كم انت ما رجي غافناني ديم ركالة مسألة جين ويتني الله أكبر جي إبليس درود في أكوتي انت غرام إرقام مخكنا جلت أولتي ديم أشيبا فدو جين صلاة كذي فتتي أبو حنيفة جزاك الله جين سيقلي لكيتو أكوتي بافت شيخة بري منا شيشة دليدي يو مسجد ارغيتي اكم انتو بري منا شيشة دا انتو حشيشة شيشة سجارة دام غرتي بري تنا مسجد غرتي خنون انتو صدقاء انتاتو اكاسي جزاك الله وان الرافة تجيبه قوم سيادة أكاس إن شاء الله يا رب جيجا برو للديبنا وجزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم وسما قابر اسمه بيرتاو فينوتي قرتي ديمنا ربي قرتي جنة اسنا كان نيسو اسن شوفه ورا قرتي وبليان كينيا خبيا دادا جيرو نمن خينيا خمسلمة خته ربي نياتي سنسني أقوتو جبادا وان قرتي خيري رتي ودودو بنجينا واني خيريتون خاصة وانا كمسجدة في مدرسات والله اسمه فيدي ilmaan keessan fayyaddi haadha mana keessanii fayyaddi dura lubbuuteetti fayyaddi tanaafuu duduban jeyna ilmaan keessaniif yaada wayta masgiida maallaqa kannitan ilmaan keessaniif gartee kannitanii akkasii yaada suwaaba guddaallee harkattan man banaa baytan lillahi bana allahu baytan fil janna je rasuli namni gartee mana rabbii jaare masgiida rabbii bite sigale bana allahu baytan fil janna jannata keessa mana akka rabbii si jaaruun feedooti ni feeta wallah namni hin feene jiru تنافو ربين قرتي كان جنة خيزتي من نوجار من تكاتو كمان تاني هنگا قرتي شمبرون كيستون نيت هنگا استكاو يوتي سيقلي سوابتي أركتني تنافو إن شاء الله جبار دا يا حواسا خينيا خا أمريكا جروس خا كندا جروس خا أستراليا جروس خا أوروبا جروس خبيا عربا جروس خبيا خيزة جروس شوفتي قرتي ربي قرتي نقيس نتاتو جبار دا إلمانيس قرتي إلمان دي ربي سنيا قدو إلمان كيسن برتفا شفتا تافي قدا مسجد ربي جارو في ستافي قدا ولين اسم مسجد بافتن اسم وافتي دا مالي ربين واتك مي عربوتا في صومالوتا خنا لالا سيقله مسجد إسام بكدي مني مسجد جارم فوقي جارم مسجد قبة جارن سيقله وانا جايبات مسجد فوق جانا كجايبا كنن خيري خلا ربي وجانا كجايبا كنن ودودو بنجان سيقله تكفت تقرتين امني واخنو تقرتين امتا مسلمة خيسا عربا بيكما تياني سودان تياني صومالي سيقله واخن نورتي غرتي وري اكنا في كننجن اكس ربنا واغور ان شاء الله تلالچون غاري بر غيا خيسا برتي او كركودا هدل غيا خيسا ارجا تو دندو قبدا بيت
عمل كسي في دجوكم كسي إن شاء الله ربنا وعمل كيسو رزقي ربي سني تاجبسو فيا ربي سني أخنو دلقا ربي سني دوركني دلقا غاري ربي سني أخنو وجزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم السلام